No sé. No sé cuándo sucedió. Cada día que pasa, trato de olvidar esos tiempos donde las bestias gobernaban y la sociedad perecía en incontables tormentos. Batallas continuas que rompían el espíritu y desgarraban el alma. Momentos de rencor y temor, producto de leyes salvajes y brutalidades extremas. Así, con el paso del tiempo, dejé de sentir el cálido gesto de mis semejantes y la fría y suave brisa de las mañanas. Ahora solo puedo oír los gritos de desesperación, esos ecos diabólicos de una vieja era donde el caos y la ignorancia gobernaban y la muerte dejó de manejar nuestros destinos. Una era olvidada por nuestra raza, escrita con sangre y marcada por la violencia. Fue ahí donde conocí la única verdad de este mundo. Y la última prueba que tengo es este mudo testimonio, esta fábula perdida, estas crónicas. Al seguir caminando entre las áridas y estériles tierras, mi exilio se hacía cada vez más y más desesperante. Tanto que parecía una tortura, tan infinita y negra como la noche. Un infierno desconocido para muchos. Y aquí, el único tormento que se conoce es la cruda y fría soledad de este reino perdido. Sin vida alguna, sin una sombra con la cual cubrirse, o un consuelo que nos calme, solo, caminando erráticamente, buscando las piezas de mis memorias, esparcidas entre las arenas del tiempo. Pero, a pesar de mis angustiosos días, seguía apreciando la gran belleza del firmamento. Esos hermosos destellos que me traían el recuerdo de eras tan remotas como ellas mismas. Eras de calma y quietud, donde no existía el resentimiento ni el miedo. Un silencio absoluto que se interrumpía con la ilusión de mis recuerdos. Hermosas estrellas, el legado que me dieron mis ancestros y mis únicas guías en este cruel camino que me llevarían a un reino de locura y desesperación, creados por mis deseos de venganza y destrucción. Pasaron muchas lunas y el tiempo se desvanecía ante mis ojos, sin sentido, sin dirección. Los vientos corrían con tanta rabia que en ellos se podían escuchar los susurros del caos, ruines tempestades que predecían grandes conflictos, presagios de otros tiempos que se levantaban ante la mirada de Dios y le gritaban un destino que todos conocemos, del cual siempre huimos y el cual muchos ignoran. La última frontera era lo que gritaban esas voces atormentadas, oprimidas por sus propios deseos. ¿Pero cuál era el significado de esas frías palabras? Con valor y detenimiento,
me dediqué a encontrar el porqué de estos melancólicos gritos. Y mientras cruzaba este siniestro reino, podía ver cómo esas almas errantes buscaban en las penumbras la solución a sus tormentos terrenales. Y así, cada día que pasa, repiten ese capítulo de su existencia, pero por su misma acción y por su mismo puño se destruyen entre sí, nutriendo sus vicios y aniquilando a sus semejantes, sin importarles en lo absoluto nada. Llega otro amanecer y los cielos se tiñen de rojo, así como la misma tierra va cambiando por la ambiciosa mano del hombre. Poco a poco se va acelerando nuestro desdichado fin. Un nuevo juego sangriento ha comenzado, y ahora, más que nunca, estamos solos, refugiándonos en la ignorancia que muchos la han canonizado, dependiendo de falsas esperanzas a las que nos aferramos con fe, desviando la mirada a otros lados, cargando con culpas ajenas y oscureciendo nuestro juicio, a tal punto que dejamos de percibir nuestra realidad. Huimos con tanta desesperación y temor, pisoteando nuestros ideales y nuestros sueños, en una estampida que barre con todo, solo para evitar descubrir lo miserables y débiles que somos. Todo ser viviente, hasta el más pequeño e insignificante, es mucho más poderoso que todos nosotros juntos, e inclusive mucho más que el patético Dios que hemos creado. Dios hipócrita, manipulado por sus mismas creaciones que le han sido fieles a tradiciones patéticas. Muchos lo han dicho antes, y muchos lo seguirán diciendo, y otros no lo siguen recordando entre las tinieblas, e incluso ahora en estos momentos. Es inevitable una nueva confrontación, donde volvamos a repetir los mismos errores. Lo es. Y entre los mismos anales de la historia resuenan esas palabras, escritas con la misma sangre de nuestros hermanos. Por el temor que hemos creado, por el odio que hemos sembrado, y por la ignorancia que se ha propagado, nuevas batallas surgirán. Los muertos se levantarán una vez más. Los recuerdos de los olvidados se escucharán por todas las fronteras, pero muchos en su necedad y en su orgullo serán condenados por las lágrimas de sangre que derramarán, todo por sus mismos semejantes, errantes en un sendero a la perdición, sin escape alguno. Caerán en los abismos de la destrucción. Las estrellas lo han decidido, los falsos dioses han hablado, y la misma humanidad se ha humillado. Su encrucijada empezará muy pronto, y no habrá marcha atrás. Los gritos de melancolía y dolor llenan de temor los corazones de todos mis pueblos. Y las marchas caóticas estremecen los cimientos de todas las naciones. No hay camino que seguir, y no hay salida a la cual recurrir. Solo nos queda luchar una vez más y esperar lo inevitable. Ya no hay más que decir. Solo prepárense, que esto solo es el comienzo.